Heddiw ni wedi cael siop Nadolig a dangos i chi profiad myfyrwyr yn cael cinio Nadolig yn Aberystwyth. Byddwn ni yn cael cinio fel fflat dydd Llun, felly stay tuned i gael gweld sy'n mae popeth yn mynd. Cyflwynwyr yn y Myfyrwyr. Oh, boys. Salted caramel profiterole. Oes rhaid i ni gael twrci? Sori, sa'n mynd i wisgo lamfod i fi? Ie. Na. Sa'n mor hyblyg o hynny? Ie. Tensiwn yn codi. Neu falle byn hyn ni yw edrych os oes rhywbeth debyg ar gael yn Tesco. Ia. Elen, beth yw rôl ti yn hwn? Bita loli. Bita loli, iawn. Defnyddio doiau. Wychdar llwyr. Helo a chroeso i gyda Nadolig fflat B. Dewch i mewn. Neis, Elen? O, hyfryd. Wel, dwi newydd ddod nôl i'r ystafell wely ar ôl cinio Nadolig y fflat a ware teg wydde byti fod cystal a un mam. Dwi nawr yn stuffed. A dim ond £2.94 per head. Can't go wrong. Byddwn ni'n neud hwnna unwaith eto blwyddyn nesaf. O, fi mwy o gravy boy.